Gagalit yan. Ika, ginagawa mo kay Monang. Wag anak. Gagalit yan, wawa. Shh. Isa. Dalawa. Hug mo na lang si Monang. Hug mo na lang si Monang. Hug mo na lang Monang, hug. Hug mo na si Monang, hug. Hug mo nang. Ay, hug mo nang. Ay, sus. Ay, sus. Sa galing. Hug ang baby. Awa man si Monang eh. Awa man si Monang sa batang are.